Kakal. Magkano yan? Wow, dalawa. Laglag mo. Be, tingnan mo yung sanilas mo. Be, tingnan yung sanilas mo. Sira na. Be. Nako, sira na. Oh. Sirang-sira na talaga. Yung isa. Okay naman to. Tapon naman na yan. Yun na susuotin mo. Yung bago. Sige na. Bitaw ba? Pasok mo. Wow. Okay. Kinakasya sa'yo. Yung patingin. Tanap. Wow. Okay, okay. Smile lang yun, ano ba?